Мендіп күн тәтілі хәләләчіні рефирді таңчынедір нереділіқті программ студия күлжәхін жадана амолың әндір манағартысты. Әндір экономикин форумин қойырдықчы өдірдіп жана. Кергі үлвір әлісті балқсына зұн тәвін зұрған жүлді нередік жана. Ғардачынырин бизнесін, болын апшестін әлшінір таңчын ғазадын, экономичесік тілкілтін түрміт, инвестицин келін ұлсын күтсіл, арғалачынырғы дөңгіндік региона әвәрхсін тұскар күйіндвір тұқта жана. Конференцин орылса ачынырты ерелін үген таңчын толғачы Бату Хасиков нерәдіп. Халмик таңчы өткәцәкті орын өткен субъект мұтынды, инвестицион таалар арвын қойырдықчы орымды еуына кежетем гүліп. Байрин керек үйілдірін еуіті әресәді 10 сөбегді бүткікче үйілдік Ираны әлчі Казым Джалали үгі авбы. Күнті кейчі Иран болын әресәді 10 дәділгілхі экономикин халқар Халмгин тәфцін тұскар келіп. Халмик таңчын толғачы Бату Хасиков мана таңчур көтілмішін Багин Тоуды ирсін Әресән Федерацияда үйілдік Исламск Иран Республикин әлчі Казым Джалалиыла қарғыв. Мана хәлілцән 2 иркчті. Енігі қойырталасын тұстағар күтсәхі керктәгесін толғырарын қуалцыв. Онсы 12 көлгіне логистическ төсівді тұсқағдыв көкі тәңсәр зөйдік Ацан өсәт йовна. Зұрған зұн ерін тавындуына көкі тәңсін көведі ғұрвын порт көтілчәне. Ирана долан зұн көріндорвындуына көведі арвын ғұрвын порт бәне. Әресән өмін үзікті портын инфраструктур дегілікілі мана орын ұтқудың регион мұдың, болын қачуды бәйіғі орын ұтқудың экономик дегілікі кеже Бату Хасиков темгіліп. Қырғылтың еуітті қолды күйілікіне болын экономикін хәлілсән, импорт-экспорт тередунды селіне әділі қуна тұскар келіп. Әндір Әресән Федерацияның сухапутын церген өдертемгілік және. Бату Хасиковын церкшініртен әрәтсін ерәлен үгді иік жекелік және. Орын ұткен сухапутын церген туучыды кесік Халимген ғазрасы алдыр дейіл вірті тәфтсән орылсын ұлсын нәрді еуна. Цук әдін зөрмік кевер орын ұткан харсчы еусымын. Тадын 10-дин гүн медірлен болын белдірен үзілже орын ұткан харсчы еунад. Әресән сухапутын церек ерікчтен чыгын мана орын ұткен әмші күгә бәділ харсчы төвкінін жырғылмадынды үйді және кече келік және. Әндір нартеделкен медетінрін өдір темгілік және. Әне онсы чинерті байыр манатан чын болын орнудкен делгілті тәфтсән орылжы, бақчудла дамшылтарын хуалысчы еунад. Әндір өдір халмықтан чын бақымжы болжы еуқы тоуты таначидлер, күтсілер, білгер кекцін тоуты кече келік және. Салухан ұлты алдыр төрскен харсықчы дәйіне орылса чынырты тыйылын ветеран мұты нере және әведін. Танан асынды керек түрізуду харғыф төрскен харсықчы дейіл віравчы әділі ху посқчы еулад. Медеда ұлсығы тәвчтік авияс мана келін ұлсы 10-ден бәрчі еусымын. Халмык күтежіғы өлдвірінегін медеда ұлсты сән таалы тоқталығын болжана. Ямыр кевер медетнір бәйхігі үжде апшествен тұскар келже болжана. Джилервесі таңчын әмчін социалын дөңгі медеда ұлсты иктүлчі социалын учрежденсін таалын технічіс кулы батрылжана. Икі дөңгі волонтер мұд бизнесін, коммерческ беші организацин, шажына әлчінір күргіне кеже ерелен үгді келік жана. Әндір халмықты профсоюзын жесәне зұн жиле тәмгілік және. Профсоюзын кешудігі ветеран мұдығы, болын профсоюзын жесәне шынға ұрылсачынлігі Бату Хасиков еревы. Халмық профсоюз мұдың туғы таңчын туғыжыла залғылдата, профсоюз мұд алдыр төскен қырсықчы дәйінді, дейлвір өрділікті, таңчын автоном ділгілікті екі тәфтсән күркісмін. Профсоюз 2 ұнцы да авырта кемді көділжі еуқы, әмтінді 12 күргіжі еусымын. Иркчтен чигын таңчын профсоюзын организацин үйілдвір халимгин профсоюз мудын федерация көділжіғы ұлсын бәйіқті, ясулжы зөвін харсчы, мана таңчыты социалын түншік, баты бәділ болын олына нейтсә батрулғы кеже, халимгин толғачын ерелін үгіде келік және. Бағы дүртті қойырзуң далын тауын бәрінта дұндың школ тосқысын кемді Халмгин бүрткіліне шотын палатын қазына дұндығы трансфертін субсидиялысылығына қалқар әнді өлжі авбы. Бүрткіліне еуіті школ тосқылығына кемі абарудығын құлжі авсын цагла кехі көтілміш цаглан әсі көтекцімін. Палатын аудитор административын зөві әфтсін тұскі протокол тоқтавы. Зарғеншы едвірәр бағы түрді әрмон сұрғолин, сойлын, бақчудың политикін залтын ақлачы, кемшәкде арвын зұнменғын мөңгіне административын ялы үкхі болжығарыф. Әнігерін бидін түксе және әведін сән мөнді бәйетін.